Come on, let's please join in our opening prayer. Om Vasudeva Sudam Devam Kamsachayanam Devaki Paramaham Krishnam Vande Jagade Om Agakshe Devi Akshare Brahmavadini Gayatri Jagat Mata Vishnu Namaste Om Bhurbhuva Swaha Tatsaviturvarinyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Na Prachodayat Om Bhurbhuva Swaha Tatsaviturvarinyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Na Prachodayat Om Bhurbhuva Swaha Tatsaviturvarinyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Na Prachodayat Om Triambakam Yajamani Subrahim Pushtivardhanam Urvanam Vandhanam Mrityoramshiramanitam Om Tripuri Paramabhritarunam Devikam Yeshivadhanam Vancharanam Devi Paritam Guru Om Shri Prithvi Mata Namaste Om Pavitra Pavitra Sarvashtam Yatopiyam Yashmare Pundarikaksham Savaya Bhayantra Suchi Hastakshalanam Vasham Hastakshalanam Samarpyami Govindaya Namaha. Take some water in the right hand on top, the other right hand. Om Amritopastarmasi Swaha. Again. Om Amrita Pidhamasi Swaha. One more time. Om Satyam Yasha Shrimai Shri Shrayatam Swaha. Asprakshalanam Samarpyami Govindaya Namaha. Kushmure Sato Brahma Kushmagni Janadana Kusare Sankaliyam Kushdaram Karumayam. The fingers got skinny. Veena Badbogari Raja Darindru Mahamala Ekam Prativannami Raksha Machana Machana. Water in the left hand, we'll do a few recitatory rites. Invite all of you to join. If you're home joining as well, welcome Molly. I just see you made it. That's good. Alright, ring finger like this, touch the water, lips. Om Vangamase Astu nose. Om Nasur me Prano Astu eyes. Om Aksharo me Chakshurastu ears. Om Karanyo me Shotramastu arms. Om Bahur me Balmastu thighs. Om Uru me Ujuastu alva. Om Arishtani me Angani. Sanustanva me Sahasantu. Take some rice in the hand. We'll join in the swasti. With the benediction mantras. Om Hari Om Swastena Indro Vridasrava Swastina Pusha Vishwaveda Swastena Staraksho Rishtadevi Swastino Brihaspati Dadhatu Om Paya Prithvivyam Paya Ushadhishu Payo Divyantarikshe Payodha Payaswati Parisha Samdromyam Om Vishnu Raratmasi Vishnu Shakrishtu Vishnu Sivasi Vishnu Dhruvasi Vishnu Vasi Vishnu Vetava Om Agnira Devata Vato Devata
सूर्यदेवता चंद्रमादेवता वसुदेवता रुद्रदेवता आदित्यदेवता मरुतदेवता विश्वदेवदेवता बृहस्पतिदेवता इंद्रदेवता वरुणदेवता ओम द्यौ शांतिर अंतरिक्षं शांति पृथ्वी शांतिर आकाश शांतिर औषधय शांतिर वनस्पत्य शांतिर विश्वदेव शांतिर ब्रह्मा शांतिर सर्वगुण शांतिर शांतिरेव शांति सामा शांतिरेधि ओम विश्वानि देवा सवितर दुर्गानि परास्व यद्भद्रं तनआस्व ओम शुक्लं वरदं देवा शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्ते ओम शांति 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 करा भवन्तु। प्रेम से श्री कृष्णचंद्र भगवान की जय। शरणं प्रभु। Consecrate our altar now, our lady. Lord, in the clockwise direction. Bhurasi, Bhumirasi, Ditirasi. Viswadhaya, Viswasya, Bhunasya, Dhartri. Prithvi, Acha, Prithvi, Prigomha, Prithvi, Mahi, Gom, Siha. Prem Sosya, Prithvi, Mata ki Jai. Sharanam Prabhu. Now with flowers in the hand, we meditate on Alpha Puja to Bhagavan in the form of Ganesha, Ganesha who is Vignesha, remover of obstacles, giver of success, storehouse of wisdom. We ask of Bhagavan may inspire us from within with knowledge, intelligence, wisdom to recognize the challenges we face on a daily basis, the ability to be able to overcome them all. The victory resides with us in all times. So this Ganesha, we join in humble salutations. Om Jananam Mukadanaadhisevatam Kapitjambo Varacharabhakshanam Umasutam Shokavinashakaratam Namami Vineshwarapadapamkajam Om Ramameshaputram समस्त विघ्नोर्भविनाशरक्षा मंगल पूजा ओम सर्वमंगलमांगल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते श्री गणेशाय नमः नमामि श्री गौरी माता Ramyam Sushobhanam Ramyam Sushobhanam Divyam Sarvasaukyam Karanjuram Asaram Chamaya Tattam Pahada Parmeshwaram Vande Ganapati Vighna Vinasha He Lambodar Gajanana सिद्धि के दाता तुम हो रिद्धि सिद्धि के दाता तुम हो रिद्धि सिद्धि के दाता तुम हो हे शशि शेखर नंदना गणपति विघ्न विनाशक हे लंबोदर गजानन वंदे गणपति विघ्न विनाशक हे लंबोदर गजानन
रिद्धि सिद्धि के दाता तुम हो, रिद्धि सिद्धि के दाता तुम हो। अग्रदेव तुम्हें वंदना, अग्रदेव तुम्हें वंदना। वंदे गणपति विघ्न विनाशम, हेलबोधर गजानना। वंदे गणपति विघ्न विनाशम, हेलबोधर गजानना। काम क्रोध मद लोभ मोह हरो, काम क्रोध मद लोभ आदि हरो। काम क्रोध मद लोभ आदि हरो, काम क्रोध मद लोभ मोह हरो। रिद्धि सिद्धि के दाता तुम हो, रिद्धि सिद्धि के दाता तुम हो। रिद्धि सिद्धि के दाता तुम हो, रिद्धि सिद्धि के दाता तुम हो। निर्विकार निर्मल मना, निर्विकार वंदे गणपति विघ्न विनाशम, हेलबोधर गजानना। वंदे गणपति विघ्न विनाशम, हेलबोधर गजानना। रिद्धि सिद्धि के दाता तुम हो, रिद्धि सिद्धि के दाता तुम हो। हे शशि शेखर नंदना, हे शशि शेखर नंदना। वंदे गणपति विघ्न विनाशम, हेलबोधर गजानना। वंदे गणपति विघ्न विनाशम, हेलबोधर गजानना। गजानना गजानना, हेलबोधर गजानना। गजानना गजानना, हेलबोधर गजानना। वंदे गणपति विघ्न विनाशम, हेलबोधर गजानना। The class points now we glorify Bhagavan as Ganesha. Om Jai Ganapati Swadhikam Swaram Kavivar Bhagana Kripa Vignaharam Mangalam Jai Jai Girjala Om Agacha Ganesh Gauri Devi Swastakar Parameshwari Ham Puja Karishyami Mam Sada Sambhuko Bhava Prem Sasi Gauri Ganesha Bhagavan Ki Jai Sharanam Prabhu. We offer puja and salutations to Mahalakshmi, Lakshmi, the dispenser of prosperity, of wealth, of health, of beauty, of fortune. Most importantly, in Hindu philosophy, light is a symbol of wisdom as opposed to darkness. It symbolizes ignorance. We pray in the like manner that the light dispels the darkness of night. So may the darkness of our ignorance be replaced by the light of spiritual wisdom. For this Mahalakshmi, we join in humble salutation. Om Namostute
महालक्ष्मी माता नमामि स्थापयामि पूजयामि करिष्यामि तुम ही हो माता पिता तुम ही हो बंधु सखा तुम ही हो माता पिता तुम ही हो बंधु सखा तुम ही हो Princess Mahalakshmi Mata ki jai, Sharanam Prabhu. We offer our salutations now to Sri Navgraha Yuta. Navgraha symbolizes the planets in the solar system, the energy from which both positive and negative affects our lives in the same manner. Today we are asking for guidance through the difficult periods that may be caused by a negative
physicians of the planet. We ask Bhagavan to bless us and guide us through these difficult periods that may be resolved and bring us to welfare in the end. For those of our members who may still be suffering from the negative effects of the Graha, we ask Bhagavan to bless these individuals, to make them well, to make them whole, that they may once more be able to contribute to their homes, to their families. We pray for peace in the heavenly regions, peace in the atmosphere, peace upon the earth, and especially for these people, Srimati Anjani Ramphal, Srimati Ramrati, Sri Govind, Sriman James Pritipal, Srimati Sahadev James, Sriman Balchan Gocharan, Sriman Rafiq Chowdhury, Sriman Brij Bahadur, Sriman Parmanan Prashad, Srimati Suraj Desal, not here, Srimati Basanti Singh, Sriman Anand Balraj, Sriman Madhu Supram, Sriman Vijay Prasad, Sriman Kevin Devidayal, not here either, Srimati Atwarya Hiralal, and Srimati Dhanmati Hari. Whatever afflictions these people may have, we ask Bhagavan to alleviate it, to make them well, to make them whole, and they may once more be able to contribute to their homes, to their families. Om Brahma Murari Stripurantari Manu Shashi Bhumi Suto Budhasya Gurushya Sukha Shanyarketu Sarvega Shantikara Bhavantu Sarvega Shantikara Bhavantu Prem se Navari Yoga Vijay Sharanam Prabhu. Now we meditate and offer puja to Mahavishnu, Vishnu the all-pervasive divinity who becomes manifest from time to time and age to age for the benefit of humankind, by whose grace, whose blessings, the dumb speaks, the lame walks, the blind sees, the impossible becomes possible. We are asking, O Bhagavan, in the same way become manifest in the world for the benefit of humankind. May become manifest within my heart, be the guide of my intellect, guiding me in the path of truth, of dharma, of righteousness, of religion, the path that leads to welfare here and hereafter too. And this Mahavishnu, we join in our humble salutations. Om Sashanka Chakram Sakirita Kundam Sapita Vastram Sarasirvechanam Saharavaksha Salatostupasriyam Namami Vishnu Shirasa Chaturujam Om Karoti Vacham Pangulam Dhayate Girim Yat Kripatamam Vande Paramanandanadam Om Niram Rajashamal Komalangam Sita Samaropitvam Bhagam Panam Vasaika Charu Chapam Namami Ramam Raghuvanshanatham Om Ramaya Ramabhadraya Ramachandraya Velasaya Raghunathaya Nathaya Sikaya Pate Namah Om Neelavarnam Pitavastram Srivatsapradibhushitam Govindam Gopuranandam Brahmadyairapi Pujitam Sri Mahavishnu Bhagavanabhyo Namaha Namahami Ramyam Sushobhanam Divyam Sarvasaupyakaram Shubham Asanam Chamaya Parameshwaraya Asanam Gopala Radhe Krishna Muraliwala Nandalala Muraliwala Nandalala
Gopala, Gopala, Radhe Krishna, Murali Wala, Nandalala, Murali Wala, Nandalala. Krishna Govinda banke bihari, Jai Guru Shankar, Jai Girdhari. Krishna Govinda banke bihari, Jai Guru Shankar, Jai Girdhari. Murali Wala Nandalala, Murali Wala Nandalala, Murali Wala Nandalala. Gopala, Gopala, Radhe Krishna, Murali Wala Nandalala, Murali Wala Nandalala. Krishna Kanhaiya Baba Darshan Dikha ja, Tere darshan bin paap hara ja. Krishna Kanhaiya Baba, Krishna Kanhaiya Baba Darshan Dikha ja, Tere darshan bin paap hara ja. Murali Wala Nandalala, Murali Wala Nandalala, Murali Wala Nandalala. Gopala, Gopala, Radhe Krishna, Murali Wala Nandalala. Nanda Nandana Yashoda Dulala, Shama Sundar Girdhari Lala. Nanda Nandana, Nanda Nandana Yashoda Dulala, Shama Sundar Girdhari Lala. Murali Wala Nandalala, Murali Wala Nandalala, Murali Wala Nandalala. Gopala, Gopala, Radhe Krishna, Murali Wala Nandalala, Murali Wala Nandalala. Join to glorify the name of Bhagavan. हरि सुंदर नंद मुकुंद, हरि नारायण हरि बोल। Hari Sundar Nanda Mukunda, Hari Narayana Hari Om. हरि सुंदर नंद मुकुंद, हरि नारायण हरि बोल। Hari Sundar Nanda Mukunda, Hari Narayana Hari Om. हरि केशव हरि गोविंद, हरि नारायण हरि बोल। Hari Kesava Hari Govinda, Hari Narayana Hari Om. हरि केशव हरि गोविंद, हरि नारायण हरि बोल। Hari Kesava Hari Govinda, Hari Narayana Hari Om. हरि सुंदर नंद मुकुंद, हरि नारायण हरि बोल। Hari Sundar Nanda Mukunda, Hari Narayana Hari Om. मनवाली मुरली धारी, गोवर्धन गिरवर धारी।
धन गिरवरधारी बनमाली मुरली धारी गोवर्धन गिरवरधारी बनमाली मुरलीधारी गोवर्धन गिरवरधारी नित नित कन माखन छोरी गोपी मनहारी नित नित कर माखन चोरी गोपी मनहारी हरि सुंदर नंद मुकुंद हरि नारायण हरि हरि सुंदर नंद मुकुंद हरि नारायण हरि ओम हरि केशव हरि गोविंद हरि नारायण हरि हरि केशव हरि गोविंद हरि नारायण हरि ओम हरि सुंदर नंद मुकुंद हरि नारायण हरि हरि सुंदर नंद मुकुंद हरि नारायण हरि ओम गाओ रे गोकुल के प्यारे आओ रे गोकुल के प्यारे आओ रे कान्हा रे गोकुल के प्यारे आओ रे कान्हा रे गोकुल के प्यारे आओ रे नाचो रे रास रचाओ रे आओ रे नाचो रे रस रचाओ रे हरि सुंदर नंद मुकुंद हरि नारायण हरि हरि सुंदर नंद मुकुंद हरि नारायण हरि ओम हरि केशव हरि गोविंद हरि नारायण हरि हरि केशव हरि गोविंद हरि नारायण हरि ओम बनमाली मुरली धारी गोवर्धन गिरवरधारी बनमाली मुरलीधारी गोवर्धन गिरवरधारी नित नित कर माखन चोरी गोपी मनहारी माखन चोरी गोपी मनहारी गाओ रे गोकुल के प्यारे आओ रे गोकुल के प्यारे आओ रे कान्हा रे गोकुल के प्यारे आओ रे कान्हा रे गोकुल के प्यारे आओ रे नाचो रे रास रचाओ रे आओ रे नाचो रे रस रचाओ रे हरि सुंदर नंद मुकुंद हरि नारायण हरि हरि सुंदर नंद मुकुंद हरि नारायण हरि ओम हरि केशव हरि गोविंद हरि नारायण हरि हरि केशव हरि गोविंद हरि नारायण हरि ओम हरि सुंदर नंद मुकुंद हरि नारायण हरि हरि सुंदर नंद मुकुंद हरि नारायण हरि ओम हरि सुंदर नंद मुकुंद हरि नारायण हरि प्रेम से महाविष्णु भगवान की जय शरणम प्रभु In the same manner now we offer salutation and puja to Bhagavan Shiva Shambhu. Shiva symbolizing the reabsorbing aspect of the divinity. Atman becomes merged into Paramatman and self-realization achieving power.